Open microphone. Zot pa vizite, zot pa konnen, prezan dimoun ki bezwen, i pa ganny nanryen. Pour ki zot pe vann dimoun? Open microphone. Bonzour e byenveni pour en lot progranm Open Microphone. E ozordi pour nou progranm, nou pa an direk zis lo Radio Sesel, me osi lo SBC 3. Alors, byenveni. Medya sosyal se bann sit web oubyen bann laplikasyon ki permet nou kree e partaz konteni, ki swa an form lenformasyon, lide e permet kominikasyon. An dot mo, i en mwayen pour enteraksyon ant dimoun. Annefe, i annan kat litilizasyon prensipal medya sosyal ki ganny defini par akronim SLIM, e sa se sharing, setadir partaze, learning, aprann, interacting, savedir letan nou enterakte, e osi marketing. Anvi ki rezo sosyal i relativman en nouvo form teknolozi, i annan pti gin resers pour etabli konsekans long term, ensi an se ki konsern son litilizasyon, ki swa bon ou move. Me neanmwen, resers in montre ki i annan en lyen tre for ant medya sosyal e logmantasyon dan depresyon. Medya sosyal in konmans boner dan bann lannen 2000. Legzanp detrwa bann platform medya sosyal ki pli popiler ki nou konnen, i annan Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, TikTok, YouTube, pour nonm zis enn de bann ki en pti pe pli popiler. Annefe, Facebook i platform medya sosyal ki pli popiler dan lemonn avek 2.3 bilyon dimoun ki pe servi li. E YouTube e WhatsApp, zot annan plis ki 1 bilyon dimoun sakenn ki pe servi zot. Sa bann sif i bokou ler nou kalkil popilasyon mondyal ki apepre 7.9 bilyon, e ladan anviron 3.5 bilyon dimoun i online. E medya sosyal in sanz lemonn. Son adopsyon rapid par tou kous sosyete in sanz fason ki nou akse lenformasyon, lafason ki nou trouv en partner, e en fason pour fer bann propagann politik, ensidswit, parey nou tou nou konnen. E dapre Our World in Data, se bann zenn ki annan plis tandans pour servi medya sosyal konparab avek bann dimoun ki en pe pli aze. E sirman, avek logmantasyon dan medya sosyal pandan sa dernyen deseni, sa i fer osi ki dimoun i pas bokou plis zot letan online. Malgre bann defi ki i anmennen, medya sosyal i enportan akoz i permet nou pour akse, mentenir e angaz nou avek nou lodyans, pe enport ou lokasyon. Medya sosyal i ed dimoun pour konstri en relasyon, ou kapab partaz ou lekspertiz, edik ou lekor, amelyor ou vizibilite e i donn ou loportinite pour eksprim ou. Me neanmwen, move litilizasyon medya sosyal i enkli envazyon ou lavi prive, presyon pour fer parey lezot, cyberbullying, depresyon e ganny ekspoze avek konteni ki pa apropriye. Avek sitiasyon ki nou trouv nou ladan ozordi, kot physical distancing e izolasyon pe pran plas avek pandemi COVID-19, medya sosyal i en zouti tre valab e sa i ed nou pour reste an kontak avek nou zanmi, nou fanmir e lemonn an zeneral. Me kantmenm sa, nou bezwen veye ki lenformasyon ki nou gannyen ki bon e kwa ki nou partaze. Dan progranm Open Microphone ozordi bomaten, nou pou koz lo medya sosyal ki ganny dekri konman en bon zouti kominikasyon, me osi ki kapab detri lavi en dimoun. E avek sa, mon annan plezir akeyir mon trwa envite ozordi bomaten. Mon annan Msye Joshua Rivera, ki State Counsel, sorti kot Biro Attorney General. Bonzour e byenveni. Bonzour, mersi pour envit mwan. E akote li, mon annan Msye Deepak Baboo, ki li i Network Security, Data Center Engineer, e i sorti kot Departman pour Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi ki nou apel DICT. Bonzour e byenveni. Bonzour, mersi bokou. E anfas avek mwan, se Msye Michael Sabaden, ki nou konn li konman en admin group Gossip Corner lo Facebook. Bonzour Msye Sabaden e byenveni. Bonzour, mersi pour envit mwan. Mersi pour aksepte nou lenvitasyon pour zwenn mwan ozordi bomaten pour nou koz lo medya sosyal. Pour konmanse, eski zot ki isi prezan ozordi bomaten, zot krwar ki medya sosyal in touy sa medya konvansyonnel ki nou konnen, setadir radyo, televizyon e zournal? Msye Rivière. Mon pans pa si medya sosyal li menm li, i pou kapab ranplas sa ki nou dir, parey ou'n fer referans avek medya konvansyonnel parey radyo, televizyon, akoz i pou touzour annan sa oditer ki pou asiz devan son nouvel 8 er, 7 er, 6 er kar, e osi bann ki pe swiv lo radyo. Me mon pou dir ki pou annan en tandans kot bann ki pli zenn, li pou plizoumwen le servi son, pou retenir son nouvel par social media. E mon pa war nanryen mal avek, me selman i depan lo preferans dimoun. Avan mon pas laparol avek Deepak, mon ti a zis kontan rapel dimoun ki pe swiv nou ki zot kapab telefonn nou pour zot konsern, zot kestyon pour adres avek bann diferan manm ki la avek nou. 428 9736 i nimero ki zot kapab telefonnen. 428 9736. E Deepak, eski ou krwar ki social media, medya sosyal parey nou dir, in touy sa medya konvansyonnel ki nou konnen? Mon pa pou krwar in touy sa conventional media, akoz, as a personal opinion ki mon krwar i, nou pe evolve, teknolozi pe evolve, and at the same time, with conventional media, mon krwar i en nesesite pour bann social media to grow as well side by side. Mon pa pou krwar in touye, but it's a different perspective of different generation. Parey mon dakor ek Joshua, in dir i annan serten dimoun zot i kontan swiv radyo avek televizyon, but at the same time, i annan bann zenn, zot kontan follow sa bann menm content lo maybe a portable device. So I think it's not killing, me selman mon krwar i nesesite zot i mars lanmen an lanmen. Msye Sabade. Mon pa pou dir in touye, me in ranplas en trou vid ki a sa moman ki letan mainstream media ti kite, prezan medya sosyal in ranplas sa, in ranpli sa trou, kot ti annan lenformasyon ki pa ti pe ganny pase kekfwa dan konteks Gossip Corner, mon pou dir, letan in pase ki prezan dimoun li in tant pour pli adapte. Selman toultan zot esper konfirmasyon avek nouvel 8 er, nouvel, selman ti annan sa trou ki ti'n kite. Ou krwar medya sosyal pe bous sa trou dan en bon fason? Pour le moman, avan i ti fer sa, i ti bouse, be la, kekfwa, mainstream media osi pe esey catch up prezan. Zot pe esey, zot pe regard zot fason fer pour zot konmsi donn plis lenformasyon ki avan kekfwa zot pa ti pe donnen. Dan sa ka, ki lavantaz medya sosyal lo sa bann medya konvansyonnel? Wi, mon krwar pour zot plis. Mon krwar zot in ganny pouse, e i annan referans dan nouvel ki zot bezwen fer referans avek sa medya sosyal, ki pase lo medya sosyal. Msye Rivera? Mon apresye ki Msye Sabadin in fer referans avek, akoz mwan menm, mwan personnelman, mon remarke konmkwa ki lenformasyon ki ti pe ganny donnen, setadir lo Gossip Corner, mon krwar i enn bann premye group ki ti pe donn sa bann, Keeping it real since 2011. That's correct. 10 an, sa ve dir zot pe selebre sa lannen. 10 an, wi. An novanm. So, mon remarke pour dir ki medya konvansyonnel prezan, such as nouvel e nouvel 8 er, lo SBC, lo televizyon, e menm lo radyo, zot in bezwen zot menm zot push zot game up pour zot nobou kapab catch up. So, mon agree avek son komanter ki in fer, ki i ti annan sa retar pour donn serten lenformasyon. Me medya sosyal, prezan, letan Gossip Corner in vini, ou pou vwar kot dimoun in plizoumwen, bann keksoz ki zot pe vwar ki pe arive there and then, zot pe nobou donn sa lenformasyon avek lezot manm popilasyon ki pa nobou konnen ki pe arive a sa moman letan. So, letan i ganny servi dan en fason apropriye, i ganny apresye, e se pour sela kot ou'n vwar kot medya konvansyonnel, zot osi zot in bezwen push zot game up. Deepak, ou annan lopinyon lo la? Mon krwar social media i annan en plis reach to conventional media. It's just that nou bezwen, however, parey Mr Sabadin dir, nou bezwen fer konfirmasyon avek bann conventional media. Akoz zot i annan bann right hand opinions avek bann lenformasyon. But at the same time, mon krwar social media i annan plis reach avek bann dimoun. Mon krwar sa ki en keksoz, mon santi. Nou pou retourn lo sa bann diferan group ki egziste e lafason ki keksoz i ganny pase atraver sa bann group. Me le 2 Me 2018, ti annan en deba ki ti organize pour koensid avek World Press Freedom Day. E bann partisipan ki ti zisteman enkli bann zournalis, ti tonm dakor ki medya sosyal i bezwen egziste, koegziste kot a kot avek medya konvansyonnel. Me kanmenm, ti annan sa lide ki ti monte ki medya sosyal i en pti pe tro negativ. Ki zot lopinyon lo la? Mon pou agree ki, konmkwa ki i annan son negativite dan medya sosyal, se ki, parey mon pe dir, mon mazinen ki letan sa letablisman Gossip Corner in ganny etabli, in ganny etabli avek en lide pozitiv ki pou anmenn sa nouvel ki nou, Seselwa, nou ti pe manke pour obtenir. Me mon pou personnelman dir ki i ale out of hand, konmsi i annan bann lenformasyon ki pe ganny poste, ki sansib, ou kapab dir, sirtou ki afekte lavi personnel en endividi, ki nou war li pe ganny poste on social media, e mon pou agree ki sa i annan en lenpak negativ lo lavi personnel, sa i pou afekte en dimoun, en serten group dimoun. I would agree with the comment. Deepak? Ok. First off, mon ti anvi klarifye en keksoz. I letan nou get social media, i pa en dimoun, swa en group. It's sak endividyel, swa i annan telefonn, swa en laptop, swa en tablet. So, letan nou koz conventional media, it's a team, zot annan team, zot i fer zot resers, epi zot i draft li, epi zot i donn piblik sa bann nouvel. Letan ou koz social media, i sak dimoun. Si mon tann en keksoz avek en kanmarad, en dalon, mon kapab zis something just randomly, mon kapab zis blabber, mete, epi circulate. So I think the negativity part, letan nou koze, I think it's with each of us sa ki nou responsible pour sa. Mon pa pou blanm en sel, swa en group dimoun, but I think it's a part sa ki zwe an nou tou. Ok, avan mon pas laparol avek Michael, zis pour rapel dimoun ki 4289 736 i nimero ki zot bezwen telefonnen, pa esper lo dernyen moman apre ki nou pa pou ganny letan pas tou bann calls. 4289 736, zot kapab konmans telefonnen apartir la konmela. Alors, Michael, eski nou pe debat lo sa size ki dir medya konvansyonnel i devret koegziste avek medya sosyal, me i annan tro bokou negativite lo medya sosyal, ensi byen ki tro bokou bann fake profiles, parey nou dir. Well, mwan, mon pou get li koumsa. Si Facebook i ranpli avek dimoun, selman parey Gossip Corner ti konmanse, mon pou koz lo Gossip Corner akoz mon admin, letan ti konmanse vre, ti annan bokou en pe negativ, ti annan bann kekfwa bann rimer. Me selman, an longer ditan, nou'n aprann ki la si ou war, si ou remarke, dan Gossip Corner, napa en sel fake profile. Si i annan, kekfwa i dormant. Selman le moman ki zot aparet, akoz ou fasil remark zot, se bann fake profile ki tant pour negativ. Letan fake profile negativ, nou war, nou tire, nou bloke, nou delete zot. Selman, se ki letan ou menm, ou pe prezant sa bann keksoz, ou tant pour anpes ou ganny label konmsi pour, ou konpran, sanmenm sa ki nou war, nou tir tou bann fake profile. Ki ou war dan Gossip Corner ozordi, anyway, nou pa fer politik. Nou fer politik, selman nouvel, aktyalite, me selman i pa vin bann keksoz negativ ki nou bezwen toultan bezwen al gete sa dimoun. Konmsi bann la i bezwen kontakte nou pour dir nou delete isi laba. Le moman ki zot dir nou delete, nou dir, be sa dimoun, i ale, fer li delete, akoz li ki responsab, delete li. Koumsa. Nou delete selman bann keksoz ki, kekfwa ki, i annan dimoun inbox nou, kekfwa nou war, onnetman, vre, kekfwa nou ti pe get li en lot fason, letan i fer nou war en lot fason, la nou agree, nou delete, zis pour, akoz i annan keksoz ki, kekfwa nou pe get li, nou krwar i en keksoz pozitiv, me selman, dan en lot perspektiv, i pour negativ pour lezot dimoun. La nou kontrole. Ki mannyer zot etabli ki sa i en fake profile? Mon pou pran en legzanp lo mwan, par egzanp, mon'n ganny en friend request, ki mon konnen sa i pa sa dimoun, akoz mon'n met sa dimoun okouran, i dir mwan i pa li. E mon raport avek Facebook, mon dir, gete, i annan tel dimoun, i en fake profile, in anvoy mwan en request. E Facebook i get back to ou, i dir ou koumsa, i pa war nanryen mal avek sa profile. I en dimoun i egziste, me selman i pe servi portre sa dimoun, ensidswit. Ki mannyer ou, dan Gossip Corner, ou idantifye vreman ki sa i en fake profile? Mwan personnelman, mon blok tou fake profile. Tou, no, nenport fason. Ki mannyer mon remark fake profile, mon zis mon ale, mon al dan zot profile. Mon war dimoun ki fer i annan bann portre fler, portre loto. Ou pa zanmen war enn son figir. Be sa mon fini konnen, mon etabli li en fake profile, mon bloke. Prezan letan mon dan lezot group, oubyen mon dan group, oubyen i pa kapab anvoy request, i pa war mwan, mon pa war li. Prezan mon pa ganny sa bann problenm fake profile mwan. Mwan, en bon pe letan, mon pa pe ganny bann problenm fake profile mwan. Mon comment, depi mon war dimoun i konmans comment negativ, i vin atak mwan personnelman, nek mon al gete, mon gete pour dir en fake profile, mon pa reponn li, mon delete. Si en dimoun normal, la mon kapab fer en deba avek li, be selman normalman mon pa pou war mon pe fer deba avek en fake profile. Mwan si mon pa war ou portre, mon pa war konmsi okenn idantifye, okenn dimoun pe comment, kekfwa i kapab annan en portre, si mon pran en portre lo Facebook. Be mwan, mon search, mon ale, mon search lo Google, mon pou war kote sa portre orizinalman ti ete. Prezan mon konnen, mon etabli li en fake profile, nou bloke. Savedir pour administre en group lo Facebook, i very demanding, parey nou dir, pour en kantite, si ou vreman serye avek konteni ki pe aparet dan ou group. Akoz la, aktyelman la, letan mon gete bomaten la, ti annan nou apepre 9000 e kek request pour antre dan Gossip Corner. Sa akoz nou, ki nou fer, nou pas nou letan nou screen, nou gete lekel ki nou pou add. Nou pa zis add nenport ki, nou screen. I annan dimoun ki zot war zot request i tarde, zot inbox nou, zot dir nou, pour dir, a, mon'n anvoy, la prezan nou ale, nou add li vitman. Me selman nou pran letan, nou screen. OK. E i annan tandans pour krwar ki bann fe ki medya sosyal i donnen, i pa konkret, i bann keksoz ki en dimoun in tann en bout, en, e i met tousala ansanm e i poste lo rezo sosyal, i pa neseserman vre. Mon pa tro konpran. Mon pe dir ki letan nou pe koz lo medya sosyal, bann fe, bann keksoz ki medya sosyal i mete lo zot diferan group, napa zis Gossip Corner, nou konnen en kantite lezot group, i pa bann keksoz ki fonde, e napa en fason vet si ou le. Zis en dimoun i vini, i poste nenport kwa ki pa neseserman vre. Kekfwa li menm li in tande, in tann avek ou, in tann en bout, i pas laba kot Deepak, i tann ankor en lot bout, i met ansanm. E la, par egzanp, li ki'n konn plis. Li ki met lo medya sosyal avan lezot dimoun ki kekfwa i annan pli bon lenformasyon lo sa size. Mon pou agree avek sa komanter. E souvandfwa nou vwar kot i annan bann dimoun ki pe tann serten lenformasyon ki i, parey ou'n dir, i pa neseserman vre e i poste sa lo rezo sosyal. E parey nou'n kouver boner, i annan son lenpak negativite letan sa bann post i ganny mete lo rezo sosyal without being, ki sa dimoun i konn any facts of the matter. So i annan son bout kot i kapab vin en negativite personnelman lo en dimoun personnel li menm li, kot in dekrir sa dimoun ki'n komet tel aksyon, e i kapab annan repercussion akoz sa. Mon dakor, mon dakor avek Joshua. Mon krwar sa ki kree more negativity. Akoz without having the appropriate news, without having a proper source, ou pe zis tann par labous, ou pe sey broadcast on a larger media. So mon krwar this is en keksoz vreman negatif sa. Mon pou advise nou bann viewers, pa fer sa, akoz sa i kree tro bokou problenm. Ou konmans en pti zafer, epi i konmans grandi, grandi, epi i vreman kree en negativite. So mon krwar i vreman enportan nou klarifye kote nou ganny nou source, nou klarifye si i vre, epi nou sey forward sa. Michael, ki mannyer ou klarifye lo Gossip Corner, en kantite keksoz ki ganny poste, ki mannyer ou klarifye? Akoz mon konnen i annan bann group ki admin, ler dimoun i poste en keksoz, sa keksoz pa direkteman ale dan sa group, i annan admin ki vet avan, apre ki release sa lenformasyon. Eski i le ka pour Gossip? Wi, actually, nou annan enn de dimoun ki lo, akoz group konmela i allow ou pour met en dimoun avan i poste, ou kapab vet sa ki i poste. I annan enn de dimoun lo sa lalis dan Gossip Corner actually. Prezan nou, lo kote lenformasyon, nou kapab ganny tou lenformasyon, nou kapab ganny tou lenformasyon, me selman i annan lenformasyon ki kekfwa nou annan en bout, e se sa ki nou trigger, anler nou trigger lenformasyon. Si nou trigger deba, ki nou kapab met en bout, nou kapab annan tou nou, selman nou met en bout, nou gete si bann dimoun i annan menm parey pour nou. E ma ki nou met en kestyon anba la, gossip or fact. Prezan dimoun ki pou dir si vre, si manti. Konmsi zanmen nou ale, nou dir sa in arive. Swa nou konnen pour dir kekfwa en keksoz in arive. La nou ava mete Gossip Corner, keeping it real. Sa nou konnen aktyelman. Selman, normalman, nou kontan demande, nou fer dimoun, en keksoz pa reste gossip lo Gossip Corner. Swa i vin fact, swa i vin gossip. Letan i vin gossip, savedir nou konnen pour dir sa ti zis en rimer. Akoz Gossip Corner ti konmans koumsa li. Ti konmans pour fer bann trigger, bann lenformasyon ki kekfwa dimoun i annan li, selman pa ti pe dir. Me selman letan nou pe dir gossip, nou konnen ki gossip i vedir. Wi, egzakteman. So, i kapab en pti pe konfonn bann dimoun. Nou pou pas lo nou premye call dan ankor en pti moman. E zis avan sa, mon ti a kontan rapel ou dan lakour ki si ou anvi call pour partisip avek nou, 4289 736 i nimero ki ou bezwen call. Nou pral pas aprezan lo nou premye call, en call sorti kot Msye Banane. E Msye Banane i koz lo lavantaz ek dezavantaz medya sosyal. Medya sosyal i form par teknolozi, ok? Teknolozi i bon, me selman teknolozi fodre nou konnen mannyer servi li. Lontan i ti annan kankan, i ti annan kankan lo bann zafer, en pti kankan isi laba. Konmela kankan lo medya sosyal i difisil pour detekte, ok? E ler nou pe get dan lemonn, si nou get sa lakonpannyen Bitcoin, bann problenm ki'n arive. Get sa lakonpannyen petrol ki'n arive Lanmerik, hack. Bann la ki pe hack bann problenm, pe fer peye kantite domaz. Nou bezwen teknolozi, me selman nou pou avanse dan teknolozi a longer ditan, teknolozi pou pran tou sa ki neseser, teknolozi in ariv lanmor, en. Mwan, mon dakor teknolozi, wi, me selman a en serten baz, akoz nou lavi de no zour, nou bezwen teknolozi zis pour serten kantite keksoz. Me selman si nou pe avanse, ok, nou pe avanse dan lemonn, me selman i annan de baz nou bezwen arete, akoz i vreman enkrwayab ki pe arive lo medya sosyal, en. Krim, maltrete, keksoz endesan. Lontan nou ti napa sa, ok? Lontan nou ti napa, aprezan nou napa en landrwa, en baryer pour nou aret li, pour li anpes li ale. Ou konpran mwan? Lontan nou ti annan dimoun, nou fer en pti maltrete, en pti maltrete isi laba. En? Difisil dan lemonn kot nou pe ale ozordi zour. Nou pa konnen, nou dan beyond 2000 la, kot nou pou arive in the 30s. Ler zot in fer sa la, zot devret, akoz tou keksoz i annan en konmansman, alfa ek en finisyon. E zot annan en konmansman, zot napa en finisyon. Fodre i annan bann arete, bann stop ki ou bezwen arete, ki annan en finisyon ki ou aret li en pe. Akoz si ou pa aret li, mon pe dir ou, i ariv krim, i ariv ta keksoz ki pe arive. Ok? Nou pe sanz teknolozi, nou pe avanse, me selman nou pe hack bann news nou kanmarad, nou pe hack nou teknolozi lot pei, nou pe fer ta dezas la. Selman mon pe dir ou, get ki'n arive Lanmerik, sa problenm, en? Get ki'n arive, kantite domaz, FBI in mele, lot in mele. I bon san bon li, sorry mon pe dir, en? Vwala, nou ava dir mersi Msye Banane pour son kontribisyon. Nou bann partisipan, ki zot panse lo sa ki Msye Banane in dir, teknolozi i bon, me in fer referans, mon krwar in koz plis lo dezavantaz ki lavantaz ki i annan dan nou lavi. Bon, mon krwar sa en vye referans ki nou kontan fer, konmsi bon san bon. E teknolozi vre, mon agree ek Msye Banane ki in devlop a en serten fast pace. Just yesterday, nou mazinen pour dir ki mannyer ti ete sa bann premye mobile Nokia ki ti en brick, konmela you've got, ou kapab koz dan mwan. Dan mwan, wi. Me mon dimoun, onetman, mon apresye teknolozi. And mon esey as much as possible to use it in a positive manner, as much as I can. E, me i annan, nou'n kouver boner sa laspe negativite. Premyerman, parey in dir, teknolozi, letan nou pe gete la, son laspe pozitiv, se ki nou zenes i annan en access avek internet, ki prezan son lentelizans i pe devlop in a faster pace, konpare avek nou menm, nou ki, nou letan nou ti napa access avek internet, social media, and all that. So, sa bout ki mon apresye avek teknolozi ozordi zour. Me selman i annan sa laspe kot i annan dimoun ki pe mal servi li, kot prezan i koz en danze pour lezot viewers ki pe get sa post. E i annan son laspe negativite avek, i annan menm krim ki kapab pe ganny komet. Setadir, i annan en bout kot nou kouver dan nou lalwa, nou, anba Penal Code, kot i annan bann portre endesan ki kapab pe ganny shared through WhatsApp. E sa, li menm li, nou war li konman i en lofans ki tre serye. E sakenn son, parey Msye Deepak in dir boner, i depan sak endividi ki mannyer li i pou servi teknolozi in a way that i positive for himself and ek lezot. Nou pou zisteman, apre sa, koz en pti pe lo ki lalwa Sesel i dir an relasyon avek medya sosyal. Me Deepak, ki ou lopinyon lo sa ki Msye Banane in dir dan son call? Msye Banane, premye fwa, mersi bokou pour sa ki ou'n anmennen. Mon krwar mon dakor avek Msye Banane. Parey tou keksoz, either virtual swa reality, tou keksoz i annan pozitiv avek en negativ. I annan avantaz avek dezavantaz, ok? So, even in reality, i annan bann carjacking, i annan voler, i annan other crimes. Same thing on social also. But at the same time, ki mannyer nou gete? Akoz at the moment, depi COVID in konmanse, depi pandemic, mon annan tro bokou bann small scale business zot in develop avek need social media. Zot i servi social media as zouti. At the same, as a market zot product or pou grow, develop, communicate and reach their clients or customers. At the same time, yes, i annan en pe negativite, disadvantage, sa ki kote, maybe it's personal vendetta, or maybe it's psychological, and generally it could be political or jealousy or offenses. So, nou bezwen gete ki mannyer sa social media ou pe gete, i pe ed ou as ou perspective. I kapab ed mwan pour mon business, selman pour lot dimoun, i kapab donn li en tough competition. So in that case, mon pa pou kapab dir konmsi mon pe esey fer keksoz mal. Pour mwan, i pe ed mwan. At the same time, pour mon competitor, it's something zot i per. So nou bezwen gete ki mannyer nou servi sa social media pour nou lekor, swa pour nou bann fanmir, ki mannyer i pe ale. Si ou war en keksoz sa ki pe afekte ou, then maybe ou kapab get en fason ki mannyer ou kapab tackle sa. But mon dakor avek Msye Banane, sa ki in dir, it's plis negativ akoz maybe sa perspective Mr Banane pe gete. I think that could be the reason. Michael. Wi, mon pou kouver lo sa laspe ki'n koze zafer dir annan kankan lo Facebook konmela plis. Well, lontan, kekfwa dimoun ti annan ti problenm, ou ti dwa mwan larzan, ti pa, sa, kekfwa dimoun ti war li en pe difisil pour zot al kot kordgard, polisye, oubyen, normalman, mon krwar zot ti for bataye fizikman, kekfwa pour ti end up en, konmela, se ki zot tant pour imilye sa dimoun ki dwa zot larzan. Zot mont lo Facebook, zot, nenport landrwa, kapab Gossip Corner, kapab nenport. Zot mete, zot tant pour imilye sa dimoun ki bezwen rann zot larzan, ki i se en fason deter lezot pour si ou dwa en dimoun koumsa. Apre, lo kote laspe teknolozi, mwan, mon napa tro gran zafer pour dir lo la. Mwan, akoz mwan, mon pe bouz ek teknolozi, kot in arive la, mon pa krwar i pou arete. Dimoun pou kontinyen evolye, pou ale. OK, 4289736, se nimero ki ou bezwen telefonnen si ou anvi partisip avek nou. Si ou annan okenn konsern, okenn komanter, okenn kestyon ki ou anvi poze an relasyon avek litilizasyon medya sosyal isi dan nou konteks Sesel. E bokou dimoun pe servi medya sosyal pour diferan keksoz, parey nou dir, i annan kankan, i annan pour marketing, e tou sa bann lezot zafer. So nou pou vin en pti pe prezan lo ki lalwa i dir. Eski dan nou lalwa Sesel nou annan en keksoz ki gouvern litilizasyon medya sosyal? Personnelman, dan nou lalwa, i pa kouver per se social media ek lavansman teknolozi or how to use it. Me selman, i annan bann deterrents ki kouver. I annan Computer Misuse Act, ki kouver, setadir ki mannyer dimoun i kapab ganny access ilegalman lo ou telefonn or ou computer. Nou annan anba nou Penal Code, i annan ki kouver si en dimoun pou poste bann post ki i pou tant pou ridikil Prezidan, ou sinon en lanbasader ki pe travay pour Sesel, e menm religious group. Apre, nou lalwa osi kouver bann sharing of information. Akoz Konstitisyon i donn sakenn nou en drwa pour nou freedom of speech. Me selman, ou freedom of speech, ou drwa i termin kot pour mwan i konmanse. Setadir kot ou pa pou kapab, ou kapab dir sa ki ou le lo rezo sosyal, me selman i pa pou apropriye, meton ou ganny access avek en rapor medikal en dimoun, which sa rapor is done in confidence. Ou pa pou kapab, ou san mwan ou'n ganny access avek sa rapor, ki pou tir en portre pour poste sa lo rezo sosyal. So la, kote ki lalwa i kouver sa dimoun li, i kapab fer en case sivil kont sa dimoun ki pe poste son bann lenformasyon lo Facebook. E repercussion osi, i kapab menm pour, ou pa konnen, sa dimoun i kapab menm go against ladministrater sa group. Se pour sela, parey mon mazinen Msye Sabaden dir boner ki zot vet bann komanter. Personnelman, mon pa ti konnen, mon pa'n deza ouver en group, so mon pa ti konnen kot ou kapab vet komanter avan i al lo rezo sosyal. Pa komanter, son post li menm. Son posting. Wi, wi. So, mon pa ti konnen kot ou kapab vet sa bann post, me mon war li i en prensip kot i kapab protez ladministrater sa group. Sa group. Ok. Mon pa pou al tro teknikal, akoz pour nou bann viewers, mon kit li senp. An zeneral, i napa en lalwa pour social media. Akoz social media is basically i freedom of speech avek freedom of expression. So, ou napa en boundary ladan. So, parey Joshua in dir, dan sak pei, sak departman, sak lorganizasyon, zot kapab kit en boundary, zot kapab fer en set of policies and rules, kote ou kapab abide. But in general, letan ou gete, i napa strong, concrete lalwa. Kote si en dimoun in offend lo social media, ou kapab donn zot en punishment. So, sa ki mon santi, akoz i en open source li. Ou pa pou kapab annan policies, akoz letan ou fer bann policies avek bann set of rules, ou bezwen register, ou bezwen tag zot, ou bezwen subdue zot. Be suddenly, mon create en lot aplikasyon, mon launch li lo App Store. Mon bann dalon i download sa. Zot kapab konmans servi menm keksoz lo sa content. So, it's really tricky letan i vin lalwa pour bann social media. Me selman letan nou get keksoz ki mannyer pe ale, medya sosyal, eski nou krwar ki dan lefitir, nou pou bezwen anmenn keksoz dan lalwa pour, si ou le, konmsi kapab gouvern en pti gin pour annan en pe kontrol, si ou le, lo medya sosyal? Sa posibilite i touzour la, li akoz levolisyon teknolozi. Me selman, an menm tan ki i annan lalwa ki neseser pour protez bann endividi atraver social media. Boner Mr Deepak ti pe koze lo cyberbullying. So, mon mazinen ki nou bezwen enplimant serten kondisyon pour protez sak endividi. Me an menm tan, si nou tou egzers, nou met bann lalwa ki pou gouvern tou komanter ki en dimoun i fer lo Facebook, i pou somewhat diminyen en pe the freedom of expression. So, si nou pou fer lalwa sever, i annan son dezavantaz ki kapab vin avek. So, nou pou bezwen somewhat balanse ki mannyer nou kapab protez nou dimoun, e an menm tan, tou kou ki nou pe respekte zot freedom of speech. I enportan ki sa i ganny balanse. Michael, vi ki ou pe administre en group, ou krwar i devret annan kek lalwa ki devret anmennen pour gouvern en pti gin? Mon krwar pour dir lalwa i deza la, akoz mon krwar, mon pa konnen, nou annan preski 10 an nou pe operate, zanmen nou'n deza ganny en case kont administrasyon. Me i annan lezot group ki'n deza ganny case kont zot, kont administrasyon. E se pour sa rezon ki mon krwar i sel group lo Facebook ki annan administrasyon ki ou kapab relate avek. Ou konnen pour dir sa, i en dimoun. Lezot group, si ou byen gete, ou pa konnen lekel ki deryer. Ou pa konnen lekel ki deryer. Zot bann admin i bann fake profile. Akoz zot pe kasyet pour zot pa ganny penalize. Pa penalize. Akoz zot lentansyon se ki zot bezwen fer bann keksoz ki, zot pe fer bann keksoz ki pou zwe avek lalwa. Me tandis ki nou, nou pa zwe avek lalwa, nou. Nou, nou fer bann keksoz ki nou pe aktyalite. Nou pe post aktyalite, sa ki arive. Me selman ler vre, anler kekfwa fason gete, kekfwa vre nou pe al en pti pe tro. Selman sa apre nou aranze, me selman nou pa lentansyon zis pour fer bann keksoz ilegal konmsi. Se sa. Akoz 10 an nou la, 10 an nou pe ale la, an Novanm nou ganny 10 an, me selman zanmen nou'n deza ganny okenn case kont nou. Avan ki nou pas lo lot call, Deepak, eski DICT, dizon dan sa ka kot i annan fake profile, eski DICT i annan fason, i annan mwayen ki si zot ganny rapor, byensir mon konnen zot bezwen lotorite, avek en bann lotorite legal, mon mazinen, lapolis, oubyen mon pa konnen si biro Attorney Zeneral, pour zot kapab follow, pour zot al rode en fake profile, zot kapab fer sa? Normally, nou pa deal avek DICT as a department, it's just for the government purpose. It's a government body, so i pa deal avek personal perspectives. But selman Monday sa ganny call. Dimoun in vin kot mwan, zot in war mwan lo televizyon, lo Facebook, sa ki mon fer, zot in vin kot mwan, zot in demann mwan led. E in that fason, mon sey ed zot. Sa ki mon kapab ed zot, nou fer. But as a department, nou pa al dan sa. We don't go that. But selman, sorry, Msye Joshua. Mon ti anvi azout en keksoz lo Msye Sabaden. Parey mon kontan son bann appropriate governance. Parey letan i annan en group, i sey verify son bann source avan en dimoun i poste, swa en dimoun pe gossip. That's called appropriate governance. Kote ou konnen, ou pe swiv lalwa, at the same time, ou pe donn license zot freedom of speech also. So si nou fer sa, I think nou pa bezwen en civil lalwa sa ki i vin dan pei, swa vin dan nou social media life. At the same time, nou tou, mon krwar, nou bezwen en boundary kote nou bezwen abide as an individual, nou bezwen respe enn de keksoz. So, si nou fer sa, I think that should be more than enough. And i also, maybe nou kapab koz sa further, si en dimoun i demande, i also about self-literacy, letan self-digital literacy, I think i zwe en major role dan sa concrete. Akoz letan nou gete, i annan bann nouvel, sa bann humans, bann dimoun pe sirkile zot zimaz. Be mon krwar zot sipoze aprann en keksoz osi. Konmsi si zot dan social media, pa donn tou bann lenformasyon la, se gete ki zot i donnen, pa donnen. Pour asiste Mr Deepak, si en lofans, parey ou pe dir ki si DICT i kapab trace sa bann fake profile. So si en lofans i ganny commit atraver Facebook, probably through a fake profile, si sa konplent i ganny fer avek lapolis, i annan bann means ki i kapab ganny trace, setadir kot nou fer mutual legal assistance, kot prezan nou pou al kot sa server Facebook i ete, mon prezimen pour nou, nou server i Lerop, kot sa IP address, nenport lenformasyon sa fake profile i kapab ganny obtenir. E sa i kapab ganny fer isi? Wi, through mutual legal assistance. OK. I aplik zis pour Facebook, i annan WhatsApp osi, ki annan kantite keksoz ki sirkile lo la. I presume it could be done. Me WhatsApp osi, WhatsApp i fasil. I pli fasil akoz nimero telefonn. I annan nimero telefonn, e ou nimero telefonn i register lo. I register lo. So I would say i pli fasil ki konpare avek Facebook. Annefe, nou ti annan en diskisyon yer ki nou ti pe dir, OK, petet mwan mon pran telefonn en lot dimoun, sa dimoun i konnen, tousala i kapab arive, bann keksoz ki kapab arive. E apre, letan sa dimoun pou ganny aprose, be, ekoute, ou'n sirkil tel keksoz, i pou dir ou li i pa konnen, dan sa ka, ki mannyer keksoz pou marse, nou pou bezwen diskit lo la, me pour le moman, nou annan Msye Louise avek son call, e li, i annan en pti pe, i koz en pti pe lo lafason ki li i krwar nou devret pe servi Facebook. Wi, mon pe partisip in regards to sa ki zot pe koze konsernan lavantaz ek dezavantaz medya sosyal. Mon santi pour dir i annan de issue ki pe fer medya sosyal reste en pti pe, en size en pti pe kontrovers, swa avek bann mainstream, swa avek bann users ki ordinary, akoz dan bann mainstream nou annan bann zournalis ki nou dir profesyonnel, me medya sosyal, tou dimoun i kapab servi. Enn problenm se sa mank ledikasyon, e dezyenmman se sa lafason ki Facebook, Instagram, whatever, in ganny entrodwir. Parey i annan bokou dimoun i zis dir ou mon pe al lo Facebook, e letan i ariv lo Facebook, i ouver, i vwar en lenformasyon ki kekfwa i war ou pe ensilte en lot dimoun, i war lot keksoz, alors i war pour dir sa laspe negativ. Par kont, i annan bann lezot laspe ki Facebook pe montre bann marketing, bann fason ki dimoun i sosyalize, kekfwa i kapab montre bann diferan portre, e la dimoun i santi pour dir sa Facebook i vin son zanmi. So, mwan ki mon pe panse se ki sa sitiasyon Facebook, sirtou pour nou isi Sesel, nou bezwen anmenn li dan sa konteks edikasyonnel, e sirtou bann dimoun ki admin bann group, zot ki zot bezwen vin ek bann keksoz inovativ pour fer dimoun konpran ki savedir Facebook. Akoz si nou pa fer sa, Nenport ki dimoun pou servi, e sakenn pou servi li dan son lavantaz, me selman letan i ariv ler pou blanmen Facebook, ouswa sa rezo sosyal i ganny blanmen an zeneral. So we need to team up, e tou bann admin, zot an kolaborasyon avek kanmarad, ki en mannyer ki letan mwan mon pe zoure, mon pe zour en dimoun lo mon rezo sosyal, sa i vedir ki mwan mon pe fer defo, e sa dimoun dan admin i bezwen tir mwan. Alors, mon panse pour dir, nou bezwen sanz direksyon, nou bezwen adapte parey bann mainstream journal i fer, e alors ki mannyer nou pou fer sa, se petet anmenn li dan lekol konman en size ki manrmay i kapab konmans diskit lo la, sa mon pwennvi. E lalwa dan tou sa la, li mon panse pour dir osi trankil, mon panse pour dir lalwa i always on the, i pe pran sa stabilite, trankilite, akoz li osi pa ankor konpran ki mannyer i pou adres sa sitiasyon, ki mannyer ou pou konnen ki mannyer zot pou fer. Petet si nou pou dir anmenn en lezislasyon, lezislasyon i deza la, me mon krwar pa, mon krwar avan nou koz ek lalwa lo sa sitiasyon, akoz vi ki zot napa gran keksoz ki zot kapab fer, alors mon krwar pour le moman ledikasyon i pas par devan lalwa. Apre letan nou'n edik nou lekor, la bann inovater i kapab vin avek bann specific ideas ki nou kapab entegre dan bann future laws ki kapab approach sa domenn. Selman, Facebook avek medya sosyal i la pour reste. Mersi bokou, Msye Louise, pour ou kontribisyon. In fer referans avek lalwa ki nou'n diskit en pti pe lo la en pe pli boner. E petet, mon pa konnen si sa i ava ranforsi lide pour annan keksoz dan lalwa, letan nou tann sa ki manm piblik i annan pour dir. Parey mon dir pli boner, i annan lalwa ki an plas pour protez sak sitwayen. Me zis i depan ki mannyer sa lofans i ganny komet. Akoz ki, parey mon dir osi pli boner, si nou fer lalwa konmsi ki sever, ki restrikte sak endividi pour anvoy serten post, i dekourazan. So, nou bezwen balanse letan ki sa lezislasyon i pou ganny ekri, si i annan ki pou, is in the works, i bezwen balans freedom of speech avek kwa ki pou protez mwan konman endividi from being cyberbullied, parey Mr Deepak in mansyonnen pli boner. Me an menm tan, mon apresye komanter Mr Louise, sirtou lo ledikasyon, ki parey in dir ki ladministrasyon, en group, wi. Zot bezwen edik zot bann dimoun ki dan zot group. I agree with him, akoz ki mon vwar souvandfwa lo Gossip Corner kot en dimoun i kapab pe met son, i pe poste serten dokiman ki konsern li, or keksoz ki in vwar. Me prezan ou lir bann comments pli ba, e ou vwar pour dir ki zis atraver ki li'n share son lopinyon, in ganny blasfem en kantite. E i devlop en kankan, konmsi ki pa ti son lentansyon sa post li. Me selman en kankan in devlope, e sa, mon vwar li kot i en posibilite, i dekouraz serten lezot manm pour zot share their views avek Sesel. So, i restrik sa dimoun akoz en keksoz ki'n ganny dir, in ganny mal enterprete. Correct. Donk, nimero i 4289 736, 4289 736, ki ou bezwen call pour partisip avek nou ozordi, si ou annan okenn kontribisyon pour fer vizavi sa topik ki nou pe koz lo la, e sa i litilizasyon rezo sosyal. Nou konnen, malgre Sesel i en pti pei, tou dimoun konmela i annan en smartphone, depi zanfan i annan en smartphone, e la ankor, avan ki nou pou vwar en pti pe lenpak sikolozik, mon'n osi fer en interview avek en psikoterapis ki koz en pti pe lo lenpak sikolozik ki sa i kapab anmennen lo en endividi. Ki laz nou devret pe konmans, parey mon pe dir, annan zanfan byen boner, ou ale avek en telefonn e i pe poste en kantite fwa bann keksoz ki pa dezirab. La mon krwar i vin en responsabilite pour paran. Ki laz ki nou devret pe donn akse nou zanfan a en smartphone pour li ganny akse avek medya sosyal? I en kestyon vreman difisil sa. I akoz ki mon pa krwar i annan en laz apropriye. Akoz ki sa zanfan i devlop vreman, vreman vit. Ou kapab met en password lo telefonn, i war zis en fwa, e demen ou war li pe servi telefonn, ou demann li, ki mannyer ou ouver mon telefonn, dadi, mon konn ou password. Me selman, mon mazinen ki de ki ou konman en paran ki ou'n vwar ou zanfan i konpran ki i pe fer lo rezo sosyal, i sa moman letan kot ou bezwen pran ou menm ou pour edik li. Mon mazinen ki a laz, meton, kekfwa below 5 years old, lo rezo sosyal, la ki zot pe fer i for YouTube Kids, bann keksoz koumsa. So la, i osi annan son dezavantaz ki i annan serten lenformasyon ki pase. It's subtle, me selman i annan, mon'n war lo CNN, mon krwar in pase kot zot ti pe esey kouver, kot i annan bann pti lenformasyon ki pase, ki danzere pour sa zanfan. So, nou responsabilite paran, par egzanp, pour protez zot kont sa. Me an term en zanfan kekfwa ki pa lo 5 an ki li, i konn son text, i konn li appropriately. So, sa mon pa kapab. Actually, mon konnen pour dir Facebook i pou allow de dimoun pour met, fodre ou annan 13 an. Konmsi ou met ou bann lenformasyon, fodre ou annan 13 an. Mon kapab manti. Non, wi, fodre amwen manrmay i kapab manti. Prezan letan en manrmay 13 an, meton, in create en profile, oubyen ou son paran i kree en profile pour li. Ou kapab fer, 13 an selman i allow. Konmsi ou met son bann lenformasyon. Prezan ou ganny akse avek, ou kapab kontrole. Akoz mwan mon ti fer sa ek mon garson, ziska ler i ti ganny 18 an, ki en laz 16 an koumsa, mon ti les li. Selman, dan laz 13 an, mon ti fer en profile pour li. Prezan letan mon fini fer son profile, i depan lo son bann friend ki i annan pour li, konmsi ou annan sa group, sa group friend ki ou annan, ki pou vin menm lenformasyon ki ou pou gannyen. Fer konmsi zot li, i friend ek bann lezot manrmay 13 an. Zot pou share bann keksoz 13 an, laz zot laz. Me si i konmans vin friend avek bann manrmay, bann dimoun ki pli o, ki kekfwa i pe fer bann lezot keksoz, i osi pou war sa bann keksoz. I kontrol sa bann friend ki i annan, i reste sa pti group, akoz Facebook i friends of friends, i war koumsa. I bezwen i kapab kontrol sa ki li i view. Li pa konnen lopinyon lo la avan ki nou pas lo interview avek Msye Petrus? Wi, wi. Mon krwar i nesesite pour annan en laz, parey ou'n dir, mon krwar en 16 an, 18 an. Akoz ki mon santi i, bann zenn la konmela, zot pe grandi plis ki zot laz. Akoz letan zot i get bann influencer ki zot i follow, zot bann influencer, zot i plis ki 18 an, plis ki 21 an, zot in adilt almost. Sa ki zot i fer, letan zot annan accessibility, mon pa pou zis aret lo telefonn, selman accessibility lo social media, letan zot i antre ladan, zot pe follow bann influencer, sa ki pli gran ki zot. Epi zot pe esey imitate zot lifestyle. Wi, ti annan en case osi kot annan bann zanfan 13, 14 an, zot pe esey fer en kalite danse, en kalite sanson, zot pe follow, which is legally not zot laz. Selman still, zot i ganny akse avek sa, zot i swiv sa. So, mon krwar i afekte bann zenn la konmela, i tro bokou. So, mon krwar nou sipoze annan en specific laz, either i en telefonn, swa i en access to Facebook, or si zot pe fer en YouTube. Akoz la konmela i annan parenting control, kot ou kapab mete si ou annan zanfan sa ki pli ba ki 16, 18. Bon, i annan en Google, i allow en family VPN? Non, family, mon bliye, me i annan family. Ki mon fer, parey mon donn mon fiy en telefonn, mon pou konnen ki download, ki, mon kapab menm koupe, mon kapab koupe li, mon fiy reste Boileau, mon Plaisance, mon kapab koupe, mon kapab konnen kiler i sipoze, kiler i fermen, mon annan Facebook i annan sa family access, koumsa. Prezan mon konn tou sa ki i fer. Si i download en, par egzanp, si mon konnen pour dir ke mon anvi pini li ozordi, mon dir la, mon bloke la, mon blok son telefonn. From my side, pour li bloke laba. I kapab demann ou pour ouver, pour li, se pa download en keksoz ki li pa kapab download. Ou gete avan ki, konmsi ou allow, i annan sa bann access, wi, wi. I annan sa bann teknolozi koumsa, ki ou kapab kontrole. Epi, ou donn en telefonn. Sorry, ou kapab fer sa from the internet provider also. I annan Google, letan ou al lo Google, i annan en VPN, i dir Family VPN. Kote ou kapab monitor, ou kapab, paran kapab vin administratif, zot router, zot modem. Epi zot kapab esey blok serten site, swa zot kapab blok serten bandwidth ki ler zot bezwen arete. So, i annan fasilite, nou kapab servi sa. OK, zis mon rapel bann dimoun ankor, 4289 736, e nimero ki ou bezwen telefonnen, pa esper lo dernyen moman pour call, apre nou pa pou ganny letan pas lo call, 4289 736. E prezan, parey mon ti pe dir pli boner, nou pe al pas lo en interview ki mon'n fer avan avek psikoterapis, Msye Jimmy Petrus, kot i koz en pti pe lo lenpak sikolozik ki medya sosyal i annan lo lavi imen. Msye Petrousse, nou konnen malgre rezo sosyal i en keksoz ki ankor ase nouvo lemonn antye, me Sesel kanmenm sa nou vwar ki rezo sosyal i vreman pe annan en lenpak lo lavi dimoun an zeneral. Donk, sikolozikman, ki lenpak rezo sosyal i annan lo lavi dimoun? Petet mon kapab dir pour konmansman, lenpak pozitiv se dimoun i santi pour dir i kapab tous en gran nonm dimoun dan en pti gin letan, i kapab fer pase son pwen very, very quick, ki very good, ki exciting, ou kapab akse sitan lenformasyon dan en lespas few seconds. Se mwan i annan en lenpak enorm sikolozikman, akoz nou pa ankor fully konpran son lenpak. Nou pe deal avek en fenomenn ki bokou pli gran ki nou. E nou pe aprann actually recently pour dir i annan sa ki nou apel artificial intelligence ki par deryer rezo sosyal. Nou pe aprann pour dir sa bann dimoun pe met bann keksoz ki pou atrakte nou bokou plis. So, prezan nou, nou war nou pe konekte bokou plis avek, nou pe fer bokou plis letan avek, nou pe konmans form nou lidantite baze lo, you know, sa ki dimoun i dir lo rezo sosyal, sa ki dimoun i montre. So nou pe perdi en koneksyon avek realite more and more. Dimoun pe viv pli virtually ki zot pe viv dan en sans dan realite personnel. So i annan en lenpak enkrwayab. E ou vwar pour dir sa i pou afekte bokou lezot laspe dan lavi, par egzanp, vitman. Si mwan mon met mon valer lo sa ki dimoun i dir lo rezo sosyal, sa dimoun i redwir mon personalite, mon idantite, you know, tou keksoz about mwan, baze lo lopinyon lezot dimoun. So therefore, sa i fer mwan en lesklav lo what dimoun i dir lo mwan. Be i annan en lenpak enkrwayab, akoz mon pa zis mon non, mon pa zis sa portre, i annan bokou plis about mwan. Be se sa ki nou pe vwar, kot dimoun pe vreman ganny afekte, akoz si fer krwar mon met en portre, par egzanp, mon pe ekspekte dimoun i like, e bokou dimoun pa like. E prezan, mon pou konmans deprese, mon pou konmans upset, mon pou konmans sanz mon personalite pour mon kapab fit in. Be mazorite ditan, sa bann dimoun ki like, sa pa dislike, they don't care about me. Zot pa ni konn mwan. So, akoz mon pou met valer mon lavi lo sa ki dimoun i dir, be se sa ki pe arive. Nou perdi sa perspektiv, si ou le. Nou vwar ki i annan diferan group lo Facebook, i annan diferan group WhatsApp, e nou vwar ki en kantite keksoz lo lavi personnel dimoun i ganny sirkile atraver sa bann group. Ki lenpak sikolozik lo sa bann dimoun enplike dan sa bann keksoz ki pe ganny sirkile? Wi, i enkrwayab. Get mwan, si nou annan 100 000 dimoun, 100 000 dimoun i konn ou biznes. 100 000 dimoun i konn ou keksoz ki pa sipoze konnen, i prive pour ou. E prezan partou kot ou pase, tou dimoun pe dir, la i la sa boug, la i la sa madanm, la i la ki ti fer. E annou dir sa sitiasyon ki'n ganny mete lo rezo sosyal, in ganny tire out of context. E prezan i difisil pour tir sa persepsyon dan lespri dimoun. E i annan en lenpak enkrwayab. E prezan, ler sa i lo rezo sosyal, i lo medya, i lo internet, i pou reste la permanentman. E pour zenerasyon vini, zenerasyon ale, lannen ale, lannen vini, sa fo persepsyon about mwan i kapab reste la permanently, e ki mannyer sa i afekte mon lavi? Massively, i annan en lenpak. So, mon krwar se sa ki sak endividi i bezwen annan plis responsabilite lo fer sir avan ki mon klik, mon pe konpran ki lenpak lavi ki mon pe touse dan en fason negativ. E ou vwar pour dir bokou dimoun i kasyet par deryer rezo sosyal pour li dir nenport kwa, sa fer nenport kwa, san pran kont konsekans ki sa i al avek. So that's the negative effects of it. E si nou pou koz lo bann konsekans, Msye Petrousse, dan mon resers, vwar ki annan dimoun ki menm kapab komet swisid anvi sitiasyon rezo sosyal. Wi, be akoz annan dimoun, si nou pou koz swisid, si i santi pour dir i pa kapab sanz persepsyon ki dimoun i annan lo li, malgre ki i fo. E prezan partou kot i ale, i war sa thick dark cloud pe weigh lo li. E prezan i santi pour dir, be, napa en way out of this. I santi li overwhelmed avek sa bann zizman ki i gannyen, bann kritik, e i annan ki pa kapab cope. Unfortunately, zot pa kapab cope ditou. Se sanmenm sa ki pous zot petet pour konsider swisid konman en way out. Ou konpran? I annan dimoun i bezwen reinvent son lekor, si ou le, pour li kapab deal avek sa kouran negativ, as far as son repitasyon. I annan dimoun i perdi biznes. I annan dimoun i perdi loportinite, actually, anfen, en louvraz, menm lekol, ouswa en dimoun ki ti kapab viv avek for till death do you part, akoz sa move persepsyon, ouswa sa sali son non, in kapab detri bokou bann loportinite ki dimoun ti kapab annan dan lavi, otherwise. E ou menm, konman en psikoterapis, ki ou lobzervasyon zeneral lo medya sosyal isi Sesel? Mon vwar pour dir nou servi li san diskresyon. Ou konpran mwan? Mon war petet nou pa pe konpran sa lenpak negativ ki annan, e prezan i pe fer bokou plis domaz ki petet nou ti anvi fer. Vitman, si mon pou mansyonn Gossip Corner, par egzanp, you know, sa mo gossip deza in fini dir ou ki lentansyon sa platform. I annan dimoun i dir ou, ah, nou pe ganny bokou lenformasyon. Is it really? Ouswa nou pe servi en platform pour nou kasyet deryer, pour vreman asasin repitasyon lezot, pour vreman detri repitasyon dimoun, pour vreman circumvent the process of lenformasyon, e prezan kree en brouyaz of kwa ki vre, kwa ki pa vre. E prezan nou pa konnen. I annan dimoun pou dir ou, petet menm zournalis parey ou pou dir, be rezo sosyal ki'n break sa news. Be how do we regulate sa? Ki mannyer nou regile? Eski i annan etik? Eski i annan standar of mezir of kwa ki byen, kwa ki pa byen? Ouswa i free for all? E si i free for all, then God have mercy on us. Ler nou fer fas konsekans prezan en platform ki free for all. Konpran mwan la? Akoz i annan dimoun, i pa enterese about kwa ki byen, kwa ki mal, i pa anvi al investigate, sa ki i tande, nek i met lo la li. Be prezan nou konpran sa i annan en lenpak vreman, vreman permanan. So how eski nou regle sa? So i very tricky, so i konplike. E sanmenm sa ki nou bezwen aware, at least si mon pou servi li, konpran pou dir, i annan pozitif petet, be selman fodre ganny ankadre so li dan en proteksyon, dan en etik of ki mannyer nou servi li. Pour benefis tou dimoun. Vwala, Msye Petrousse in dir bokou. Konman en psikoterapis, petet zot menm ki prezan la pa ti pe mazinen i annan tou sa lenpak ki kapab annan lo en endividi. Joshua, ki ou lopinyon lo sa ki nou'n antann Msye Petrousse dir? I would tend to agree with Mr Petrousse, akoz in vreman an detay lo eksplik sa lenpak lo mantalman, ki mannyer rezo sosyal i kapab afekte en endividi. Me an menm tan, as Mr Louis ti'n dir boner lo son call, we need to be educated. E lasistans sa, parey ankor in sizere, se bann group admin. Akoz ki tan ki nou pou annan en endividi ki pe mal servi rezo sosyal, i pou touzour afekte lezot group endividi ki li, i pa anvi son lavi personnel lo rezo sosyal. E lalwa, parey mon'n dir, lalwa, as much as it can, nou eseye pou protez sa, setadir kot serten lenformasyon ki pou ganny shared, i kapab vin en lofans. Me selman i annan ki pou an deor sa scope, e i annan ki pe ganny shared ki no one knows about. Deepak. Mon agree avek Mr Petrousse. Lo en side psychological, i vreman afekte ou. Parey in dir, i vreman nesesite kote nou pa take it personally. Me selman i annan bann cyberbullying letan i arive, i vreman afekte bann zenn, epi zot al lo depression, epi i kapab cause them on a suicidal note also. So I think at the same time nou bezwen set nou boundaries, ki nou pou partaze, nou sipoze edikat nou lekor, I think it's human nature pour fer sir nou pa donn tro bokou lenformasyon lo nou menm. So, kit en pe distans, kit en pe en boundary kote ou konnen ki ou pe partaze avek social media epi ki ou pe garde. Nou a ganny lopinyon Michael, menm Gossip Corner in ganny mansyonnen dan sa interview avan ki nou pas lo lot call. Mon pou pa li agree ek li, me selman i annan lezot keksoz ki medya sosyal i annan pozitiv ladan. I annan dimoun, parey, in koz lo swisid. Mon konnen pour dir i annan de dimoun ki'n met zot depresyon, kekfwa lo Facebook, e i annan dimoun ki'n advise zot, ki'n fer zot sorti ladan. I annan tou fason fer sa. Mwan menm, mon deza ed bann dimoun kekfwa ki ti suicidal, mon pa'n fer okenn, me selman mon krwar mon deza mete lo Gossip Corner tou, ki sa dimoun li, i ti lo en suicide, i ti lo en suicidal. Me selman, par Facebook, mon'n kontakte sikolog, lot, lot, ki mon'n ganny sans fer li ganny koze ek li, pour li kapab sorti ladan. I annan son negativite, non. E lo kote Gossip Corner ki'n mansyonnen, ou dir, in mete si vre, si manti. Parey mon dir, letan Gossip Corner, i pa Facebook actually li. Gossip Corner i en group lo Facebook. I annan plen dimoun i krwar Gossip, letan nonm Gossip Corner, i vedir Facebook. Gossip Corner telman popiler. Dek dimoun i dir i lo Facebook la, i dir lo Gossip Corner. I annan ler mon ganny call, i dir ou koumsa, gete, i annan zafer lo mwan. Mon dir, be pa kot mwan sa, mon pa kapab kontrole sa. I konmsi pe dir ou delete, be selman i dan lot group, mon pa napa kontrol. Gossip Corner pa Facebook. Me i annan keksoz ki dimoun i mete ki i pa vedir vre, nou mete sa gossip or fact. Ki nou pe zis, ou toultan dimoun anba sa post pou mete, pou dir, mon esper nouvel 8 er. Wi. Pou konfirmen. E sa i ou ki mannyer ou pou pran li. Ou zis gete, si ou war, kekfwa i annan dimoun comment, i dir, i annan dimoun i azoute, i vre. Menm ler zot swiv fire brigade, i sorti la. Zot dir pase, zot dir fire brigade in pas la, in pas la. Apre, finalman, nou konnen kote dife i ete. Ou konpran? Sa i en aktyalite ki pase, ki medya sosyal i pozitiv la. Donk, nou pou dir ki medya sosyal in donn, in anmenn sa ki nou apel citizen journalism. Yeah. Dan en fason, en? Apre, i parey en Big Brother. Tou dimoun i konnen konmsa, sa ki ou fer konmela, si ou konnen ou pa anvi al negativ lo medya sosyal, ou fer keksoz byen. OK, nou annan de trwa call ki pe rantre la. Nou annan Msye Marengo ki donn son lopinyon lo ki nou devret vin onnet letan nou servi rezo sosyal. Se sa ki nou'n koz en pti pe lo la, alor nou ekoute ki Msye Marengo i dir. Wi, mon pwennvi parey lo sa rezo sosyal, bann medya sosyal, whatever it is, la, en. Par egzanp, parey, i dimoun i pe fer, kekfwa, i pe fer en prodwi, en keksoz, se pa en isi laba, whatever. Mon ti gete deba lo televizyon semenn pase, Madanm Barbara Hoareau ki ti pe fer avek en madanm, ti pe koz lo bann zafer bouldu. Me selman i annan keksoz, laplipar, zot pa met zot nimero telefonn, zot kasyet zot. Bon, ou met dedan, ou pe koz bann keksoz ki ou pe kler ladan, laverite, se ou met ou nimero telefonn. Pa tou dimoun ki konn servi a bann zafer, se pa bann zafer konmsi pou show, bann zafer konmsi ou bezwen. I annan dimoun i war sa nimero telefonn, i ganny en koze, pa tou dimoun ki bon bann rezo sosyal. Met ou nimero, i annan dimoun i anvi koz avek ou, selman son telefonn i private. Mon pa konnen lekel sa nimero telefonn pe koz avek ou. Me rezo sosyal i la pour li met en kontrol ek sa bann keksoz, akoz sa bann keksoz, i annan bokou bann mansonz ki mars, bann bater latet aprezan. Ou pa ni konn, mwan si mon pe vin koz avek ou, mon fran avek ou, fodre ou konn mon nimero, mon pe koz avek ou, konman dimoun ki fran, mon laverite. Me bann dimoun i met bann progranm lo rezo sosyal, mon lo Facebook, konbyen mon get bann keksoz. Si zot mete, ankor pe boufonn nou, zot pe boufonn, zot boufonn bann kanmarad. Dimoun i boufonn bann kanmarad. Ou pa konn son nimero, li met en pe soz. Me mwan, mon bouk, si mon pe koz avek ou, mon nimero telefonn. Me a bann dimoun, akoz zot koz la, zot met zot bann soz, ou bann, sa bann dimoun konpran avek mwan. Me partaz sa en pe, partaze, pa bezwen koup mwan ler ou pe koz, akoz laverite, bann keksoz ki mon trouve. Mersi bokou. Vwala, Msye Marengo, mersi pour ou kontribisyon. Okenn komanter de lapar nou bann envite? Bon, mazinen, akoz in fer bokou referans avek unknown numbers. Wi, wi. Sa mon mazinen, i plizoumwen sa service provider, not rezo sosyal. So, mon pe mazinen ki pe fer referans osi avek fake profiles. Fake profile, OK. So, personnelman, fake profile li menm li, i pa en lofans pour en dimoun fer en fake profile. Kekfwa i anvi fer sa fake profile pour li swiv serten, follow serten group ki pa le son lavi prive. Exactly. So there's nothing wrong with that. Me selman, mon problenm se ki si pour servi sa menm sa fake profile, par egzanp, pour li komet en lofans atraver sa fake profile, la kot danze i ganny kree lo rezo sosyal. Lo Msye Marengo, mon ti anvi donn en pe lenformasyon pour normalman, i depan avek bann laz osi. Pour Msye Marengo, i kapab en pe frustre letan i al rod en keksoz i pa pe gannyen, i pe zis ganny bann fake profiles. But at the same time, si en legzanp, lo, nou a pran Facebook, i annan bann paz kote ou vann, ou aste bann keksoz. Si mon met mon nimero direk, mon kapab ganny lots of spam. Mon kapab ganny tro bokou dimoun zis call mwan, mon nimero. I kapab vin en problenm pour mwan. So ki mon fer, mon sey protez mon lekor en pe, kote mon donn zot en pe lenformasyon, mon dir zot, si zot bezwen sa keksoz, zot kapab kominik ek mwan, inbox mwan. Epi letan nou kominike, mon konnen sa dimoun i pa pe zwe ek mwan, i pe serye. Epi mon kapab donn li mon nimero telefonn. So sa en security reason. Sa mon pe sey protez mon lekor. But at the same time, kote sa caller pe vini, mon konpran son frustration. Maybe it could be, si en pe elderly, en pe adilt, zot pa tro konn bann social platforms, zot pa konn digital literacy. So, i kapab vin en pe frustration pour zot. Selman, mon ti a kontan dir li konmsi, nou pa fer li pour, it's not necessarily konmsi nou fer keksoz as intentional, but i en keksoz nou sey pour protez nou lekor. Michael, ou annan lopinyon avan ki nou pas lo nou lot call? Parey mwan, mon fer lo Facebook, mon pli drastic. Lo Facebook osi, letan mon war en fake profile, mon konnen pe interact, mon pa interact ek li, mon bloke. Parey mwan, letan dimoun i call mwan lo private number, zis mon koupe. Prezan li pou inbox mwan, sa, i a text mwan, i a dir mwan, sa li, mon pa pran. Normalman, mon pa pran zot private calls, mon koupe. OK. Nou pou pas lo lot call, nou annan Msye Barbe ki pe koz lo akse telefonn avek miner e osi lo fake profile. Bon, parey mon ti ekout sa lo menm zafer telefonn la. Si i annan marmay ki ankor pti, zot akse telefonn, zot konn tou ki pe pase. Apre osi tou, i annan bann dimoun ki met bann zafer lo telefonn, kritike bann zafer. Tou kou zot kasyet zot figir devan, deryer tablo. Si bon, zot figir devan tablo konmsi nou a war zot. I ler pour nou arete bann zafer kritike isi laba. Nou vin ankor donn nou SBC, nou fini donnen, ler nou gete nou SBC pa parey. Konpran? OK. Mon krwar la Gossip Corner i antre, i annan bokou nouvel ki aparet. Pa ankor donnen lo SBC, pa ankor konfirmen, e deza Gossip Corner i enn bann group ki nou war sa nouvel. Wi, parey mon dir, nouvel pa toultan parey. Zot annan sa mainstream media ki pou konfirm tou keksoz. Nou letan nou pou poste, oubyen dimoun pou poste, i pou donn son versyon. Ou pa vedir, sa menm apel Gossip Corner, ki i pa vedir ki tou sa ki ou war la, i en fact. I en gossip, i kapab en gossip, ou bezwen gete, verifye. Esper nouvel ou. Si ou konfirmen, kekfwa dimoun i konfirmen, dir wi, in arive. Sa i en lot, en dimoun i kapab prouve pour dir, be selman, i normal pour annan sa bann tandans. Lontan ti annan, rimer toultan ti annan. Me selman avek mainstream media, i vin parey nou tou nou dan en pti lasanm la, nou tou nou koze, kan mon koze, ou tande. Me lontan, kekfwa, ou ti dan lasanm, ou ti dan lasanm, kan ou ti pou koze, sa lenformasyon pa ti pou pase. La, nou tou nou tande, i vin parey koumsa i ete dan en group. Me selman, a sa pwen la, eski, akoz la, bokou dimoun, letan i war sa bann keksoz lo medya sosyal, dizon, en keksoz in aparet lo Gossip Corner, i mars avek li, i fann partou. Egzakteman. E la, i fer nou kestyonn en pti pe kredibilite sa bann group. Non, me mon pli krwar ki zot bezwen sanz zot persepsyon. Se ki Gossip Corner, i pa la pour donn nouvel ki'n pas, konmsi ki aktyel. Nou pe donn aktyalite, bann bout, i annan keksoz ki nou dir ou, eski nou mete toultan, mon dir ou, sa bout gossip or fact. Savedir nou pe demann en kestyon, nou pa zanmen dir pour dir sa in arive. Nou pe demande si vre. Prezan, dimoun ki pou konfirmen, se manm dan group ki fer group Gossip Corner. Si ou war ozordi nou ariv, nou ankor popiler ziska prezan, se nou bann manm ki li alive. Mon santi ki sa, parey i vedir, akoz i souvandfwa, Msye Salvador, i souvandfwa vin avek son finisyon ki dir gossip or fact. Mon santi ki sa la, zot pe zis protez zot lekor kont sa komanter. Ou konpran mwan? Kont, eski mon antre dan lavi prive dimoun ki prezan kapab annan repercussion? OK. Mon zis poz en kestyon. Mon kit son defans. Me mon santi ki, nonetheless la, i pa neseserman en leskiz. Nou still bezwen annan sa konprenezon ki nou pe poste. Nou bezwen fer nou devwar personnel avan nou poste. Sa lenformasyon ki mon pe al dir la, eski i pou afekte lavi en lot, akoz Msye Petrousse in dir boner, i annan keksoz ki, reperkisyon negativ ki kapab annan. That's correct. Ki en senp post ki in mal konprenezon, annou dir, ki i kapab pe afekte en lavi en dimoun, ki sa i kapab afekte son karyer, son lavi familyal. E that is a big reason why nou bezwen verifye avan ki nou zis poste. Apre nou pou end li avek en kestyon, gossip or fact, a mon'n protez mon lekor, sa zot ki deside si i vre. Non, me selman, mon pa konn, kekfwa avan, selman la, dan bann dernyen, konmsi bann Gossip Corner in evolye, se ki ou pa pou war nou pe atak personnel en dimoun. Nou pa pe fer sa. Nou pas lenformasyon ki general public i bezwen. Konmsi ki i kapab pran. Mon pou donn en legzanp, i annan plen dimoun kekfwa i inbox nou, i dir nou, a, tel, tel, sa i konsern ou endividi, me selman nou, nou pa kapab mete, si ou anvi mete, ou mete ou. Ou ki pou fer fas avek. Nou admin, letan nou pe poste, nou poste bann keksoz ki pou zeneralize. Konmsi ki pou annan en lopinyon zeneral. I pa zanmen personally. I pa zanmen konmsi ou pe al target pwen dimoun. I understand ki Msye Sabaden pe vin avek. I pe defann son group. That's it, i pe defann son group. Me selman, i still tonm lo admin pour li, parey Mr Louise in dir boner, educate ou bann followers, educate zot ki i annan lenformasyon ki zot pase dan group la, ki is damaging. I damaging to Sa ki ou pe dir, byen li. Sa mon dir, ki nou fer sir ki napa okenn fake profile. Sa dimoun, i ti kapab poste sa la lo Gossip Corner, oubyen ti poste lo son wall. I menm parey, mwan, mon annan en wall, mwan. Mon annan en wall ki mon poste en ta keksoz, pa tou keksoz ki mon poste dan Gossip Corner. Zot osi, zot bezwen fer. I annan dimoun ki pa kontan, akoz nou delete zot post, ki zot dir nou, nou en boug group, sepa kalite, akoz nou pa'n les zot pas zot mesaz. Me zot annan zot miray, zot poste laba. Zot pa fer li. Mon ti a sot ladan. Avan nou pas lo lot call, akoz nou annan ankor de trwa call. Mon sot la, mon pou dir, mon pa pou koz zis lo Gossip Corner, akoz Facebook, i annan diferan group. I annan specific group, zot i zis fer bann memes, zot i pour entertainment. So, si en dimoun i annan ase digital literacy kote i kapab lo Gossip Corner pour follow, I'm sure i annan ase literacy pour follow Ministry of Health, so CNN, so SBC, zot annan paz. Si ou santi konmsi en keksoz, en nouvel ou'n tande, si ou pa konfortab si i vre, swa i mal, al lo original source, al lo SBC, al lo Ministry of Health, al verifye si sa ki ou'n tande i vre, swa i non. Gossip Corner, it's, parey Michel in dir, it's not a news source, it's an entertainment source. Kote zot i demann kestyon, parey, it's like a debate. Ou met en post, dimoun i deba, zot i trigger, it's like entertainment. So, mon pa pe dir zis pour Gossip Corner. I annan license group osi dan Facebook. Kote these are entertainment purposes, akoz Facebook, it's a social media, not media mainstream. So, nou bezwen Si mon kapab azoute, pour dir Gossip Corner in rezon pour lezot group fonde. Renesans, wi. Akoz i annan dimoun ki ti pe fors zot lopinyon, nou delete zot. Prezan zot ale, zot fer zot group, en lot fason pour zot kapab fer zot group, fer sorti zot. Akoz zot krwar pour dir poste dan group i pli enportan ki lo miray. Prezan zot fer en group. Ler group i annan bokou plis dimoun, i ganny pli gran lodyans pour li kapab partaz. Wi, wi, i ganny pli gran lodyans pour li kapab partaz, ki swa i pe kraz en lot, oubyen keksoz, i ganny pli gran lodyans. Alor, nou annan en call prezan, sorti kot Madanm Désir, ki nou ava pas lo la. Nou napa bokou letan ki reste, donk si ou anvi telefonnen, la i moman, 4289 736. Yes, my dear. With regard to the topic, very essential, ki zot pe discuss la. Parey social media and Facebook, be it whatever, Twitter and Instagram and WhatsApp, whatever. It can lead especially to cyberbullying. Dan sa segment, sirtou bann zanfan lekol, bann la pe adolesan. Akoz dan lezot pei, in montre, bann zanfan i lead, ler petet 15 an, i lead to commit suicide. Prezan, knowing ki Seychelles, nou very small. Lenformasyon i pase within second, parey lightning from north to west, from west to south, from east. Si keksoz bad, nou tou, tou Seselwa, petet 90 poursan, ouswa, mon pa konnen, nou tou nou konnen. Me konmsi nou bezwen enform parey nou bann zanfan, sa segment ki annan en telefonn, ki pe go parey lo social media, bann keksoz ki endesan, ki pa merite. Akoz apre, nou napa ase psychologist pour nou, bann manrmay in fini ganny traumatize. Apre, dan zot silent, zot go through a phase, zot pa anvi viv. Apre, zot pa anvi viv. Ou pa konnen ki zot pe go through. Ou konpran? Akoz sa bann rezo sosyal i kapab anmenn damage to nou society, especially sa segment, mon pe dir ou sa bann manrmay, dan segment petet 11 an, 12 an, 13 an, 15 an, akoz pe dir, wi, sa se manrmay in commit suicide. E avan ki nou pas lo komanter Madanm Désir, i annan osi en lot call, touzour kot Madanm Désir, annou ekout son lot morso ki dir. Apre, en lenformasyon mon ti pe lir, bann la i dir pour dir lo konpreansyon, akoz bann la i lir bann mesaz, bann shorthand messages, zot pa pe kapab ekrir konpreansyon, zot pa pe kapab ekrir zistwar byen, akoz zot in fini dan zot world la, sa langaz in vini en code of ethics langaz pour zot dan zot segment. Konmsi i limit zot, i limit zot pour zot express zot lekor byen. I decrease, se konmsi bann la pe ekrir en story, pe ekrir konpreansyon, konmsi zot limit of words, i limit zot akoz zot, kod ki zot servi, zot text message, zot social media, bann kod ki zot servi. Prezan apre letan zot pa kapab think widely. You understand? Selman, konman dir sa enn, at the same time, me manman i pa rod lenformasyon lo Google, ouswa lenformasyon i pe etidye. I annan diferan, ou kapab balans li dan diferan fason. Plus, apre minus. Me selman, ou kapab son minus, letan i pou arive, i pou tro traumatize nou segment, nou zanfan. Mon pe mazin zanfan la, mon. Sa madanm, li, i vreman konsernen avek lenpak ki medya sosyal i annan lo zanfan. Pli boner, nou'n koz en pti pe lo ki laz ki nou donn akse zanfan avek medya sosyal. Michael in fer sorti ki Facebook, par egzanp, fodre zanfan i annan 13 an an montan pour kapab donn li akse avek. Me kanmenm, nou'n vwar, in koz lo, konmela, menm mwan osi, nou dan studio, parfwa, ou dir dimoun text ou, i ekri bann mo ki ou pa konpran. I pe shorten sa, eski sa i pou afekte nivo akademik, si oule, nou bann zanfan lo en kote, medya sosyal i rantre ladan? Mon krwar i plis bann zenn, zot pe evolve dan en vites. I annan bann acronym zot i servi. So, even letan ou get mon laz, mon 29 an, letan ou get mon pti frer, sa ki i 20 an. So, nou annan en tro bokou distans. Sa ki i pe aprann dan lekol la, sa ki i pe kominike, enn de mo pa konpran. Ok? So, i normal. So, but at the same time, mon krwar, ok, being tech savvy, being in the digital field, mon keep mon lekol up to date. Mon konnen i annan paran sa ki i pa tro digitally tech savvy, ouswa zot pa tro konn bann keksoz. Prezan i vin en problem, en communication problem. Letan zot pe esey anvoy en text, en short message, zot pa pou konpran. And maybe that ler zot i santi en pe kanmi pour demann zot, swa zot al lo internet pour search, pour research lo la. So I think, mon krwar it's the generation gap. At the same time, i bon si nou tou nou catch up avek sa. Even though nou sorti dan en laz kote nou pa ti annan telefonn, swa televizyon. But being dan sa ler, nou, since tou keksoz i pe evolve, i pe evolve into new technology. Mon krwar it's good to keep up to date a little bit. Ok. Mon krwar nou annan de call ankor ki nou pou bezwen pas lo la la. Nou annan enn sorti kot Msye Rosette. Li koz en pti pe lo kriter pour ganny bloke dan en group. Alor, annou ekout Msye Rosette. Wi, mon ti annan en pti keksoz pour mon dir, sirtou pour Grand Sud konnen. Mon le fer resorti ki dernyen fwa zot ti met en komanter, e mon pa pou al lo sa komanter, lo sa bann portre ki zot ti mete. En keksoz ki zot ti mete lo Grand Sud konnen, ki mon ti war ti mal. Mon ti fer mon komanter, pa an zot faver, konmsi mon ti dir sa bann keksoz ki sa dimoun in poste lo Grand Sud konnen i mal. E mon ti war li mal, alors mon voice out pour dir i mal, zot pa devret met keksoz koumsa, bann portre koumsa. Sa dimoun in poste lo la. E apre, Grand Sud konnen in blok mwan. Mon ti a voudre konnen akoz i blok mwan. Akoz mon komanter ki mon dir ki zot met keksoz ki mal, alors i pa zoli, e zot blok sa dimoun. E sa i mon komanter. So, mon ti a kontan sa msye i reponn mwan la, akoz from sa zour in blok mwan, ziska konmela osi in blok mwan, kanmenm mon demann li akoz in blok mwan, i pa'n kapab zanmen reponn mwan, e i pa'n zanmen deblok mwan. E sa en keksoz ki mal, e i montre pour dir Grand Sud konnen, zot pa kontan ler dimoun i dir keksoz mal lo zot post. Mersi. Michael. Ou trouve, parey mon fek pe dir, dimoun i krwar konmsi fodre ou poste lo Grand Sud konnen. I annan keksoz ki, defwa, si ou pe dir, nou annan en disclaimer, nou, mon pa konnen si dimoun i gete. Nou dir pour dir, sa ki ou war dan Grand Sud konnen la, konmsi pa pran li konmsi ki, mon pa kapab dir sa lo on air, me selman, ou bezwen konnen ki annan. Letan nou war ou pe, ou still pa, nou apel zot bann limon. Nou apel zot, letan nou koze nou de admin konmsi, letan nou met en post, nou war bann dimoun ki fer bann, nou dir bann limon pou vin aparet la. Konmsi bann dimoun ki pou pran en post normal, li, donk pou fer li vin en post negatif, oubyen, anyway. Prezan nou ki nou fer, nou letan i pe dir, se pa, konmsi, bon, prezan nou fer li en faver. Ou pa easy ladan sa group, akoz sa ki ou pou war la, sa group ou sanmenm sa ki pou annan dan sa group. Prezan nou fer ou en faver, nou dir tou, ou ale, ou pa bezwen war ankor sa bann keksoz. I pa pou afekte ou la, letan ou deor. Ou konpran? Pa pou afekte ou, prezan ou fer lo wall ou, napa problenm. Selman zot kontinyen anvi antre, pa konnen pour ki rezon zot anvi antre, me selman ou pa kapab, ou pa kapab, wi, egzakteman, ou pa kapab pe kraz sa keksoz ki la, dan mon salon, ou vin kraze, selman ou le reste la. Me, ou might as well ou deor, me ou pa bezwen. Bon, pour reponn dan plas sa msye, akoz i pa pe kapab reponn. I pa akseptab sa. So, mon swete i apresye zis pour mon dir, i pa akseptab ki zis mon dir keksoz i mal, ou tir mwan dan group. No, it's not acceptable. Me parey, Nou bezwen sa diversifikasyon lopinyon. It is. Mon napa problenm ek diversyon, mon. Nou koze, nou deba, me selman letan ou pe atak sa group, ou konpran, ou pe atak sa group, konmsi ou pe dir, mon mazinen, mon pa pe pas dan deryer mwan. Selman bann dimoun ki nou deal with, se bann dimoun ki kekfwa ler zot al lot landrwa, zot, nou kapab war zot, nou. Zot vini, zot dir, se pa posib konnen, se pa kalite bann zafer. E ou pe kraz en group, ou pa kontan ladan ou. Savedir, nou met ou deor. Nou tou nou koz lo positive criticism. Nou tou nou sipoze apresye kwa sa, positive criticism ki mon dir ou, sa ki ou pe dir la, sa ki bann komanter, bann comments ki pe ganny pase lo group i pa apropriye. Sirtou i annan enn defwa ki mon vwar parey serten video ki ganny shared, or portre ki vreman i pa apropriye pour li ganny poste la. So, Mr Sabaden in nonm konmkwa ki nou annan en disclaimer. I would not agree ki zot annan en disclaimer. They are attempting to have a disclaimer. Nonetheless, ki i annan dimoun to ou tar ki pou, en posibilite, i kapab sue zot legally. Not only sa person, sa dimoun ki'n met sa, ki'n fer sa post, me ladministrater li menm li. It's not impossible, even if, pa ou pe dir, nou pe dir gossip or fact, question mark. That's the disclaimer. Wi, wi. That's an attempt at providing a disclaimer. Me se sa ki annan, nou pe so close lo edge nou, toultan nou lo edge nou, nou veye. Me selman parey sa dimoun ki war li ganny delete. I pa delete akoz mwan si ou, i pa ganny delete akoz son komanter. Ou si ou pa al lo Facebook la, lo Gossip Corner. Pa ta dimoun ki pe kraz, konmsi pe kraz sa post li menm oubyen. Me selman letan ou pe kraz the actual group, i annan en fason ki nou gete, nou pa zis mwan ki fer desizyon, nou tonm dakor, nou dir, get sa. Sa boug, ou konnen, me i pe vini. Nou delete. Mwan si ou, si mwan get dan Defansiv, en? Vreman defansiv. I remind mwan Employment Act avek PSO, akoz ou napa drwa, ou napa drwa kraz ou drwa travay. So, it feels ki you, pour vin lo Gossip Corner. Ou bezwen agree avek sa ki pe pase la. Egzakteman. Non, mon sot ladan. Akoz Facebook i gran, li. Facebook i gran. I pa zis Gossip Corner. Konpran sa ki mon toultan mon dir, mwan, Facebook pa Gossip Corner, li. Ou kapab be on Facebook without, san lo Gossip Corner. Savedir, sa boug li, i napa nanryen problenm la, li. I pa dan problenm la, li. Ou pa dan Gossip Corner, selman ou lo Facebook ou. Ou kapab, wi, definitivman, ou ankor still lib. Mon pa pou pran okenn side, either pour Gossip Corner ou pour Mr Joshua. Mon pou zis edik zot. Normally, not only on Facebook, selman lo WhatsApp osi. Si ou al lo Instagram or Twitter or Reddit, normalman bann group zot i mete avan ou join, zot demann serten kestyon. Wi. Epi zot i mete, if however, admin si i santi i kapab remove ou without explanation. But as a perspective, letan mwan as a subscriber, mon santi mon anvi konnen ki mon rezon. I pa en keksoz sa ki either in zoure, swa in nonm tel. Selman, normally, it's automated. Letan ou bloke dimoun, i pa bann admin zot i asiz swiv tou bann comments, it's certain mo. If it's either political, if you, ou nonm en serten dimoun sa ki a very, very important person, either if you use some discredited words, automatically, sa automation, sa AI, artificial intelligence, i pou blok sa dimoun. Epi, sometimes, admin osi pa pou konnen akoz ki rezon, akoz automatically, sa mo in ganny triggered, epi zot in dir, zot in red flag li, epi ganny bloke. So, sometimes, admin pa konnen akoz, OK, I don't know, but nou konman admin, nou ganny, non, non, Facebook i anvoy nou, i dir nou, sa post in ganny delete akoz in kas lalwa Facebook. Nou konman admin, nou pa'n war nou. Facebook i tire. I annan bann group sa ki annan plis ki 10 milyon users. Ek sa i donn ou warning. En zour, mon krwar, either 15 or 50 accounts i ganny deleted. So, ou pa ekspekte en admin pour asiz, pour vey sa, epi respond zot, ou ganny deleted akoz, because this is the case. Nou pou pas, nou pou bezwen fini byento. Diskisyon i konmans sofe, me malerezman, nou pou bezwen kite. Nou annan en lot call la, sorti kot Madanm Georgette, ki koz lo Facebook, son bon e son pa bon. Annou ekoute. Mon kontribisyon, sa Facebook i ti en bon keksoz, konman i move. Mwan, mon dir, si nou tou nou ti met nou identity, i fasil pour nou konnen dimoun, nou konn nou kart idantite, tou nou keksoz, nou ti a konnen pour dir sa entel. Sa bann zafer fake profile la, sa menm sa ki fer Facebook pa bon, gate. Ou konpran mwan, mon ser? Akoz si pa ti met fake profile la, ozordi ti pou napa sa bann problenm. Apre, letan nou annan nou problenm prive la, nou pa kapab vin met li lo Facebook. Nou rezoud nou problenm, nou pa kapab vin pran nou problenm met lo Facebook. Apard sa, mwan, mon pa war li i sa sitan move. Me prezan pour nou marmay, nou bezwen kontrole ki marmay i ava annan en serten laz. Parey ou ganny license 18 an, ou a ganny en license, en laz pour ou kapab vin lo Facebook. Se tou ki mon pti kontribisyon, mon ser. Mersi. Mersi bokou, Madanm Georgette. E parey mon pe dir, letan pa vreman dan nou faver, nou pou bezwen kite byento, me mon annan en lot call sorti kot Msye Ernesta, e li, i annan en lopinyon lo bann panelis ki dan progranm. Nou pe diskit en size ki, a mon avi, i tre, tre serye, kot dimoun pe kalomniz lezot kanmarad dan social media, pe fer bann ensinifyan lo social media, kot en dimoun ki'n ganny afekte, i menm kapab perdi zot lavi an kometan suicide and what not. E la, ler mon get sa trwa dimoun lo sa panel, ou a krwar se sa ki vin defann son lentere. Ou konpran mwan, ou? Mon krwar nou devret pe vin la, rod en solisyon, mannyer nou pou rezoud sa problenm. You see the point? So, nou pa vin la pour defann nou pti bout. E mon ti a demann zot, eski serye ki sa? Sa i mon konsern, vreman, ou. Vwala, Msye Ernesta, okenn keksoz ou annan pour dir lo sa? Non, mon apresye son lopinyon, son lopinyon i pour li, mon apresye ki li in dir, me selman, i pa neseserman ki, akoz mon pa pe neseserman koz lo lafaver any social media group. Mwan, mon pwen lo panel ozordi, i se ki lalwa i dir ki bann keksoz, striktir ki kapab ganny met an plas pour fer proteksyon. Me parey mon dir boner, se ki keksoz dan lefitir kekfwa i kapab ganny met an plas pour annan en lalwa ki konsern social media. Me selman i bezwen annan en balans avek freedom of speech. Akoz ki Leta li menm li, Leta ki'n les permet social media pour agrandi dan Sesel. Prezan, eski prezan Leta pou take a step further, i pou fer, mon mazinen ki, wi, Leta i bezwen investigate potential offences ki ganny commit lo bann platform sosyal. Me letan ki Leta pe fer sa bann investigation, should it go beyond that? Akoz se sa ki kekfwa i annan serten dimoun kekfwa ki kapab pe fer fake profile. I pa oule ki son lavi sosyal i ganny scrutinize from top to bottom. So kekfwa li pe protez son lekor, me selman an menm tan ki si ou pe fer fake profile e ou pe commit lofans. So, ou vreman, Leta i pou bezwen protez mwan ek mon bann zanfan from that person ki pe servi social media in the wrong terms. Se sa ki pwen ki mon le i get across ki Leta i la, i annan lofans, i annan lofans ki pou protez sitwayen kot i depan, selman i depan ki mannyer lofans in ganny commit. E Deepak, osi en dernyen mo pour nou fini. Dernyen mo, parey sa panel in konmans avek topik ki mannyer social media pe influence lo bann zenn, swa lo tou dimoun. So, parey mon ti a kontan dir, tou keksoz i annan en negativ avek en pozitiv. I ki mannyer nou pran sa. Either nou pran social media as a positive, nou fer bon avek sa, or nou pran social media as a negative, nou fer keksoz mal avek sa. So, it's all about perspective, epi ki mannyer pou swazir, ou pe swazir pou servi sa social media as a zouti, kote i kapab ed ou, epi kote ou pa offend ou bann kanmarad, swa bann fanmir. E tou en zafer responsabilite de sakenn de nou, de lapar sakenn de nou ki servi medya sosyal. Epi mon ti a kontan osi, si nou ti educate en pe, parey letan ou al dan en nouvo plas, obviously, ou annan bann instinct sa ki kick in, ou gete si sa plas i ok, si laport in fermen. Social media i menm parey, akoz social media, tro bokou dimoun i pa konpran, ou pe donn ou lavi, konmsi ou pe met tou bann lenformasyon lo social media, ou pe invite bann perpetrator pour gete, vini, vin get ki mon pe fer. Si ou pa al en landrwa kot ou pe al fer konze, swa vakans, ou pa bezwen mete lo social media. Si i annan bann voler, it's an open invitation. Ok, i pa pou la pour mwan, les mwan ale, va. E menm zafer, si ou pe ale, ou pa met ou keksoz lenformasyon parey ou nimero telefonn, sa ou ladres, sa ou kart idantite. Met en keksoz, kit en pe distans, kit en boundary, kote ou pe les the world know ki ou pe fer, and also at the same time, ki ou pe esey protez ou lekor. OK, Michael? Mwan, mon krwar mon'n ofer solisyon depi lo konmansman. Mwan, mon blok tou fake profiles. Si ou anvi fer en bon deba lo Facebook, lo social media, anyway, lo Facebook plis, se ki ou blok tou fake profile. Letan ou blok tou fake profile, i vin parey en vaksen. Ou pa pou war zot, zot pa pou vini pou afekte ou. Sa i solisyon sa. Letan ou blok tou, so la mwan, mon kapab dan nenport group, mon konnen pour dir en ta fake profile, mon war zot non ganny mansyonnen, be selman mon pa war zot, zot pe atak dimoun, be zot pa war mwan. Be selman mon kapab fer en deba normal ek en dimoun akoz mon blok tou. Sa se solisyon sa. Lo Facebook, blok tou fake profile, no matter ki siporte, si dan ou faver, si kwa, blok tou. Fini. Prezan li, letan ou'n comment, li pa pou war, i pa pou kapab vin lo ou comment ki pou atak en lot. I vin konmsi ou pa kapab transmet. I pa pou kapab transmet li osi sa fake profile. Li, ou fer nek mwan, mon blok sa fake profile, mon fer en post, li pa pou kapab war sa dimoun. Akoz i pa pou zanmen vini anba mon post pour li kapab atak lezot dimoun. Se sa, solisyon. Bon, nou ti kapab koze dezer e dezer lo medya sosyal, Deepak, ou ti annan en pti keksoz? En pti keksoz, akoz mon konnen nou pe tarde. E letan mon tann tro bokou callers zot i koz lo fake profile, mon krwar zot kestyon, sa ki zot pa kapab montre, i ki mannyer nou identify sa fake profile. Mon pou donn enn de pti senp tip, pa pou al teknikalman. Si ou'n deza friends avek en dimoun, si ou ganny menm request sorti dan menm dimoun, ou konnen sa en fake profile. Number two, parey si i annan en profile sa ki napa tro bokou lenformasyon ladan, tou keksoz in bloke ladan, i pe esey kominike ek ou, ou konnen sa en fake profile, akoz normalman en perpetrator i pa pou met son lenformasyon. Si i annan zis en portre, en fler, swa en loto, in fek kree, maybe semenn pase, ou konnen sa en fake profile. Epi, si ou en genuine person in anvoy ou en friend request, avan aksepte, ou kapab fer en chat. So, ou kapab al lo sa chat, ou dir, si mon konnen, mon pa mazin ou, eskiz mwan, e si nou annan koneksyon, ou kapab gete, epi ou kapab mazinen, OK, sa mon konn sa dimoun. Otherwise, si ou krwar en dimoun sa ki ti lekol ek ou, in anvoy ou, e si i dan kontak, ou kapab esey demann ou bann dalon, OK, si ou konn li, in anvoy mwan request. Ou esey gather ou bann lenformasyon. Si ou en fake profile, ou pa pou konnen si en fake. Ou zis aksepte tou bann request, ou annan en second fake profile, obviously, ou pou ganny afekte. Bon, OK, nou pou bezwen arete, malerezman, mon konnen parey mon ti pe dir nou kapab koze dezer e dezer lo medya sosyal, i annan kantite keksoz, me nou pou bezwen aret la. In en plezir pour mwan annan zot avek mwan isi ozordi bomaten dan studio. Msye Joshua Rivera, ki State Counsel, sorti kot Biro Attorney General. Mersi pour vini. Mersi. Msye Deepak Baboo, sorti kot DICT. Mersi pour prezans bomaten. Mersi bokou. E Michael Sabadin, admin Gossip Corner. Mersi pour prezans osi ozordi bomaten. Mersi. E vwala, se isi ki nou pou termin sa open microphone, lo lekel nou'n get en pti pe rezo sosyal, son lenpak lo nou lavi an zeneral. Mersi pour ou ki'n swiv, mersi pour ou ki'n telefonnen pour partisip avek nou, e randevou pour en lot progranm i dan ankor en mwan. Open microphone. Zot pa vizite, zot pa konnen, prezan dimoun ki bezwen, i pa ganny nanryen. Pour ki zot pe vann dimoun? Open microphone. Open microphone. Zot pa vizite, zot pa konnen, prezan dimoun ki bezwen, i pa ganny nanryen. Pour ki zot pe vann dimoun? Open microphone. Zot pa vizite, zot pa konnen, prezan dimoun ki bezwen, i pa ganny nanryen.